Grupu média nasionál, televizaun privadu no komersiál ida ne'ebé mosu iha tinan rua liubá. Hahú husi nia lansamentu, GMN mai ho moto ida katak lori Timor ba mundu. Wainhira komemora nia primeiru aniversáriu iha loron 15 fulan Juñu tinan 2018, GMN mai ho tema ida, GMN horisehik, ohin no aban, katak hodi haree ba oras emisaun GMN nian ho programa ne'ebé mak iha, no hamosu tan programa sira seluk atu kompleta grella GMN nian. Mehi ida-ne'e konkretiza duni, no iha loron 6 fulan Janeiru 2019, lansa GMN 24. Signifika GMN hahú nia emisaun durante oras 24. No iha segundu aniversáriu, GMN mai ho hanoin atu hametin no haburas nia an hodi responde ba espetativa públiku nian. Oras ne'e GMN la'o ona tinan rua. Otas ida-ne'e sei nurak, maibé ho nurak ne'e GMN hakarak sai nafatin ponte osan-mean ne'ebé liga Estadu ho povu liuhusi informasaun kona-ba dezenvolvimentu rai-laran ne'ebé kualidade, hodi nune'e povu bele fó kontribuisaun hanesan sidadaun ne'ebé di'ak. GMN mosu atu kompleta ho meius komunikasaun sosiál ne'ebé iha ona. Nune'e, iha tinan rua ami kompleta daudaun. Karik balun seidauk tuir telespetadores sira-nia espetativa, ami sei hadi'a no avalia nafatin atu moto lori Timor ba mundu, lori duni Timor hanesan nasaun livre, independente no soberanu ba mundu tomak.